Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bábbein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík Epril 2024. Aijja ziín Arkanor bútore Rohingya koumor hálot solér iínor babote ar Bangladecór torfóttun militari ókkol wafes de feçái de iínor babote, Arkanot solédde hálot híinor babote ARNAr torfóttun statement bair goijjé de iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Arkanor maré Rohingya ókkol asé hítararé Mog bagi yó becá bicí zulúm gorér, militari kounsile yó becá bicí zulúm ottasari ókkol gorédde héndilla dahá za. Ziín Bútidongor maré basi asé de ziín Rohingyar fara ókkol asé, iínoré Mog bagiye gíri dóriyoré raikké, ar hítararé honomikká niyolto góilto noder, ar niyolilé héndilla mara dóra gorér, ar ek góror fisé ekzon ekzon Rohingya militarire yó diya foribó héngoi militariye hoór, ar ziín Mog bagi asé hítara yó añáráre tuáñráttun ek góror fisé ekzon ekzon diya foribó, ar hóraf manúic ailé dahái diya foribó, militari lorasora goillé tarár information górot basi asé de ítarattún diya foribó. Ar tuáñráttun Arkanot táka foredde óite gilé keriya diya foribó. Ar Rohingya koum ziín Mongdo Bútidong asé, ítararé IDP kemp banaiyóre Mog bagir torfóttun rakíbolla entezamó gorédde yíanoré dahá zar. Ziín Bútidongot asé, Bútidongor maré IDP kemp ókkol banaiyóre héndilla rakíbolla. Ar Mongdor maré ziín niki asé, iínoré yó Mongdor uttore ziín niki Rohingya koum Bangladecót giyégoi de hítararé wafes loibolla banaiyé de híinot Mog bagiye Rohingya koum ziín Mongdor maré asé, ítararé fara ókkol háli gorábar bola zuri ar larái hótom óile yó fara híinor maré wafes Mog bagiye zaito noder, endilla saf diyoré taráre hoódde, tuáñra IDP kempor maré táka foribó buli hoiyóre endilla Mogor torfóttun hoór. Ar ziín Rohingya ókkol asé hítara hoódde, añára zodi IDP kempor maré tákidde óite gilé, añárár górbari iín hoçé zaibó, añárár górbari iín de, añára iínor maré zai faridde noní, eçé IDP kempot kiyá za forer héngoi mottor, añáráttun hamani hoçé aibó? Kiyólla hoilé tuáñra IDP kemp ókkolor maré rakédde óite gilé kolla nainge ókkole aiyóre tuáñraré modot goríbo, ar modot gorár maré añárár Moge yó ham faibó, ar héndilla becá bicí añára yó hái fariyum, tuáñra yó hái faribá, endilla goríyoré cánti tákito mone hoódde óite gilé tuáñrattú IDP táka foribó buli hoiyóre yó endilla fara fara zaiyóre domki ókkol dedde yíanoré yó dahá za. Ar ziín Rohingya koumor átiyar doijjé de asé, ítarar torfóttuno endilla hoódde tuáñra fara sáriyoré nozaiyó, zendilla goto foóru ARSOr torfóttun hoódde Rohingya koum ziín niki Arkanot asó ítara fara sáriyoré nozaiyó, farar maré táko, farattú niyoli dórgoi de óite gilé ammótto gólibar honó rasta nái, en hoiyóre fara sáriyoré zendilla gorí faro endilla nozaiyó, farar maré tákibolla hár ekzon kucíc goró buli hoiyóre yó endilla dorhás gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar ziín Rohingya ókkol farar bútore asé hítara, Rohingyar átiyar doijjé de hítararé ódode endilla nizor báiyain hísafe becá bicí sóliyoré nizoré hefazot goríbolla rikuwes gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar Mogor moksod óilde ek lombóror maré Rohingya koumoré Arkanottún sáf gorón, Rakíta zibá Yakhain Thalenzing asé, ibá loiyóre zaibolla kucíc goré. Eçé Rohingya koumor siyasotdar ókkole hoódde Mog de bicí bol ola, Mog loi de nofaribó. Mogor ulda hoibár honókkada rasta nái. Age militariye goijjíl de zulúm híinor maré ar militariye gorí nofaribó. Ehón Mogor bari Mogottún ekka mouka milok na Ruáingga koumoré zulúm goríbolla, oinno koume nofaribó zulúm gorí, Moge faribó de en hoiyóre Mogoré zulúm goríbolla ejazot dedde, endilla yó dahá zar. Ar din gronor mazé Ruáingga ókkol asé, hítara hoódde añára azadi sai, añára zulúm ottisari iín ar hotó sóiyum, añárar fuziyain diyó zulúm iín sóor, añárar dada dadiyó zulúm iín sóiye, ar hotódin sóiyum, añára Mog bagiriyó fosón nogorí, militaririyó fosón nogorí, duní fatiye añáráre zulúm gorédde. Yiánolla tarár honó ekkán bothar nise añárar tágiyó bolla nosai, añárar gán añárar nizor fáisala nize, nizor kismot nize lekíbolla sai, yiánor mazé añárar ziín niki lidar ókkol asé, ítara zimmadari loiyóre añáráre ekkán rasta dahái diba buli acá gorír buli hoiyóre Arkanor bútottún kessú Ruáingga ókkole DPR or mazé dorhás goijjé. Ar ziín Ruáingga ókkol ehón Arkanor bútore asé, hítara hoóikka zaiyum no hoóikka zaiyum, eçáuttu aile militariye marer dóri lizar goi, oçáuttu aile Mog bagiye lizar goi, Mog bagiye marer, ze kessú asé kessú hári lizar goi, endilla mazé Ruáingga koum ziín asé iín boóñlor dóilla óigiyé goi, nitti zulúm ham mazé asé. Héçe hoití Ruáingga koumor lidar ókkole hoódde añára Mog bagiye zulúm gorédde endilla nodekír. Héndilla hoileyó ducmoni ói zaibou goi, Ruáingga asé de iín hótom gorí félaibou, Mog bagir foót dóriyoré tágonnán zoruri buli hoiyóre, héndilla hoódde yiánoreyó dahá za. Ehá ziín militari dá Mog bagir loráir zoriya Mongdur uttorottún kessú militari kaunsil membar ókkol Bangladecór héçake dáil goi. Héçe bútottún aijja biínna, goto hailla biínna, 288 zon foijjonto militari kaunsil membar, ziín Bangladeci kedi ókkol jaáñs bóriyóre Bangladecór héçake ainné, jaáñs yíanot goríyoré wapes Bormár mazé duñrai diyé hoódde yíanoreyó dahá giyé. Ar goto hailla biínna fozorottor mazé háñtto bazé taráre jaáñsor mazé tulí diyoré wapes duñrai diyé hoódde yíanoreyó hóbor faa giyé. Ar ziín militari kaunsil asé hítararé ripatriyecon gorér, ziín Ruáingga koum asé ítararé ripatriyecon goríbar honó rasta yó nái, ar duniyai yó rasta nofar. Ruáingga koum kemor mazé becá beci foñsér, endilla din bodin zulúm ottisari ókkol hár, daháite faile yó daháiti gorí lizar goi, fuain ókkol endilla kurbani dibolla buli hoi lizar goi, ar hítarar lorasora gorí nofarer, becá beci muckilat ókkol loiyóre Ruáingga koum kemor mazé odode samna gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanoreyó dahá za. Kintu ziín Ruáingga asé nojuwan ókkol ítara hoódde añárar self determination ziyán asé yíanoré saidé yíanolla Arkanor mazé añára azadi sai, gulami zindigittún azad sai, yíanolla añárar át dóroiya, añáráre rasta dahá doiya, muúntu niyoliyoré aiyó buli hoiyóre yó endilla hoódde yíanoreyó dahá za. Ehá Ruáinggar organization buli hoiyóre bidecór mazé asé de hítara uggúa alliance banaiyé, zibáre ARNA buli hoi, baittar mazé nam diyé, lamba mazé hoilé Arakan Rohingya National Alliance buli hoiyóre nam diyé de híbar torfóttun endilla Arkanot soledde iínor babote ekkán joint statement bair goijjé de yíanor mazé dahá giyé. Arkanor mazé soledde hálotor babote saiyóre duwá koumor bútore fózzat ódde iínor zoriya becá beci ocánti lager buli hoiyóre hoiyé. Ar Mog koumor dá Ruáingga koumor dormiyanir mazé fózzat ókkol óibar endilla becá beci zaga dahá zadde híanoré ziínor mazé oin dórai diyé de Mog bagi dá militari miliyóre dui zati dormiyanir mazé fózzat ófan oin dórai diyé de híin óilde Mog bagi dá militari kaunsil buli hoi tarár torfóttun hoiyé. Aró hoiyé de, ziín Ruáingga koum bicí deri foijjonto insánor nogoré de héndilla kraim ókkol, jenosaidor kraim ókkol sóiyoré aiyér de héndilla Ruáingga híinoré military council e gorí aiyér, ar kessú military r partner ókkol ziín public hísafe decór goddar ókkol gunda party asé dé hítara miliyóre. Híinor zoriya ehón bañcór fáça bañcor mare goillé fán Ruáingga ókkol endilla fori giyé goi, Mog bagi dá military r dormiyani mare lorai ókkol ódde héçe becadiya Ruáingga ókkol duk far ar héçe ódode gura gura endilla wapes mukabela goré dé guruf ókkol ó asé buli hoiyóre hoiyé, ziínor zoriya Arkanor hálot aró endilla complicated ói zargoi buli hoiyóre hoiyé. Gura gura guruf híinore honnúa híyan nam dóri hoiyé dé yíanor yó dahá no zar. Ar military council ziín asé itarar torfottún Mog odda Ruáingga dormiyani mare aró bák goríyore fózzat foida goríbolla zatiyoti dá dórmoré muúntu diyóre endilla fózzat goríbolla kucíc gorér. Ar kessú zaga ókkolor mare Arkanor ziín niki military ókkol asé hítara ordinary Ruáingga ziín asé itaráre Mog bagir kélaf demonstration gorá baiyóre Mogoré Ruáingga ókkolor ducmon banaiyóre tará ehón becá-becí mosibot ókkol sámna gorá forer buli hoi tarár statement or mare hoiyé. Ar e hálotor mare military r torfottún endilla becá-becí zuro suror sáte Ruáingga ókkol tuli loi giyé goi, bala zuri 1000or uore Ruáingga ókkol dóri lizaiyóre military mare golaiyé 2024 February baade lotiyóre, especially Kyaukphyu baade Aikkaf Butidong iínottún becadiya Ruáingga leigiyé buli hoiyé, ar becadiya leigiyé dé héçe raitta zaiyóre taráre endilla dóri dóriyóre military golaibolla leigiyé goi, becadiya ziín Aikkafot Ungdauji, baade Ungdauji ziyán niki doinodda uttor asé híinot, baade Bodopa Dhoka Desakeng 1 lombor, 2 lombor, baade Mensitong asé dé iínot, Tayinchong, baade Tekkipeng, ziín niki IDP camp ókkol asé, iínor mare zaiyóre raitta dóri lizaiyóre taráre training diyóre maincór dhál hísafe banaibólla muún, lorair muúntu diyóre héndilla taráre mari félaiyé dé héndilla yó kessú asé, kessú zohóm óiye dé asé, ar kessú biyóc ói giyé dé héndilla, añzi giyé dé héndilla yó asé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziínore niki military golaiyé hítarare arekbar farailla ókkolottún manúic ókkol military mare golaibolla buliyóre héndilla dawot diya bar. Ar ziín niki farailla ókkol asé hítarare Mogor gór ókkoló furai diya bar buli hoiyóre hoiyé, ar gór, building, fara ókkol furai diya bar, ar motto Moge híinoré guccá goríyoré Ruáingga ókkolor gór ókkoló, fara ókkoló furai der buli hoiyóre héndilla tarár torfottún leikké. Ehá bola zuri military golon ar lorair mare dhál hísafe estemal goré dé híyan lorair hosúri buli hoiyóre 1940 noór mare zibá niki Geneva Convention asé, ibár kélaf, ar 1977 zibá niki Genevar protocol asé, ar 1998 Rome Statute asé, ibár kélaf dé yíanolla añára híinoré mozbutir sáte muzammot gorí, condemn gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar Ruáingga manúic odda gura fuain ziín niki dóriyóre loigiyé goi, híinoré ammotto pablik ókkolore hámla gorá bad di híin ar pablikor cisbis ókkol hámla gorá bad di iínoré añára furafur condemn gorí. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara yó Ruáingga ókkol yiántu hoddinor bútore 100or uore Ruáinggar nojuwan fuain ókkol dóriyóre loigiyé goi, aró héndilla farailla ókkolor héçe aiyóre héndilla becá-becí dómki ókkol di fottí góror fise ekzon ekzon Ruáingga Mog bagir héçe diya foribó buli hoiyóre héndilla order diyé. Ar Ruáingga koum híinoré military muúntu dhál hísafe estemal goríbolla Mog bagiyó héndilla ham gorér. Ar Mog bagiye ziín niki tará nizoré nize fáisala goródde ziín niki asé, híinore farailla ókkolore estemal gorí, fara ókkol estemal gorí, Ruáingar fara mara aái larái daháiyore, Mog bagiye Ruáingar farare kabar loi military-re hámla goríbolla dawot de, baade arbar military-ye hámla ókkol goré, air strike ókkol gorónor zoriya pablik ókkol beca beci more, ar din niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingar fara ókkolore hótara mare dhaliyore, endilla Ruáinga koumore aró demand, tarár héçe gólibolla demand gorér, yáto nogóledde óite gele Bangladecór mare dáiboilla dómki dedde, yíano añárar torfóttun beca beci ocántit así buli hoiyóre hoiyé. Aró ziín Mog bagi asé hítara Ruáinga koumor ethnic identity ziyán asé yíanore bodoliyóre hítara Mog bagir lidar ókkolor torfóttun Ruáinga ókkolore Bangali hoódde hás goríyore Tun Mya Naing zibá niki AA-r cif asé híte Ruáinga koumore Bangali hoór ziyánore military-ye age estemal goittó, híyan Mog bagi yó gorér. Ar héndilla dhoilla bodhoilla golot information ókkol, social media mare propaganda ókkol, héndilla tarár torfóttun diyóre, zibá niki The New Delhi New Indian Express asé de ibá mare Eprilor 15 tarikká Islamic terrorist ókkole 1720 zon foijjonto manúic dhál banaiyóre raikké buli hoiyóre ziín golot information ókkol tuáñra share goijjó, iínor zoriya Arkanor bútore duwá community-r bútore beca beci fozzat ókkolor zoriya beca beci manúic ókkol morer. Ar ehónor macor mare ziín Mog bagi ókkol asé, hítara beca diya Ruáinga ókkol mari féler, ar Ruáinga ókkolore dóriyóre ziyólot der, ar héndilla ziyán niki Mongdor uttore asé, héçe bútore yó fañs zon foijjonto ziyán niki Mangala dhake Abuja fara buli hoiyóre asé, híanottún fañs zon Ruáinga 19 tarikká dóri lizaiyóre héndilla gola haçi héndilla beca beci bordac gorí no fare de torika loiyóre kotol gorí. 22 tarikká arekbar din niki faijja ókkol asé hítara híinore dikké, dikiyóre hítarare wapes ainné de héndilla Mog bagiye maijjé de kanunor baáre maijjé de híinore yó añárar torfóttun condemn gorí buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoiyé. January 23 tarík 2020 baade lótiyóre International Court of Justice, ICJ torfóttun, ziín niki Arkanor mare Ruáinga ókkol asé, hítarare hefazot goríbolla provisional measure sairgán bair goijjé de héçe bútore Ruáinga koumore hefazot goríbolla hár ekká da organization átiyar dóijje de hítarar zimmadari, Ruáinga koumore honikka hámla gorí no faribó hoiyé de yíanor mare Mog bagi yó no maner, military council ó no maner, duní mikkáttun Ruáinga koumore zulum gorér de híanolla buliyóre UN High Commissioner zibá niki Volker Turk asé, ibár torfóttun Arkanor hálot ehón beca beci betela, beca beci átiyar dóijje de party ókkolor laráir moidanor mare Ruáinga ókkol beca beci nuksani ar híinor kimot cúka foredde Ruáinga ókkolottún. Ar Ruáinga koum 2017 mare zendilla tarár uore hate speech ókkol hoiyóre kotole am goijjé endilla hálot ehóno óizar goi de yíanolla duniyaiye Ruáinga koumore arekbar mare de yían ejazot di no faribó, duniyattún joldittú joldi híinor mare hefazot gora foribó buli hoiyóre hoiyé de yíanore yó leikké. Ar añárar torfóttun remind gorídde honnán hoilé, zedún niki larái gorédde party Arkanot asó, hítarattún zimmadari honnán hoilé tuáñra pablik táke de zaga híinor mare larái no gorónnan tuáñrar zimmadari. Ar duniyar humanitarian law asé de ibá mutabek pablik táke de zaga, yáto honó uggúa átiyar sára, honó uggúa laráir party no, hítara táke de zaga, hítarare maron, hítarare nuksan foóñson, hítara cisbir nuksan foóñson, yían duniyar kanunor kélaf de yíanolla iínore beggíline manibá buli añárar torfóttun dorhás gorír. Ar din niki military torfóttun insane no goré de héndilla hámla ókkol goré de iínore ruká zouk, añárar torfóttun Mog bagire dorhás gorídde Ruáinga koumor dá Mogor dormiyani mare uggúa dialogue boiyóre Arkanor mare cántir sáte, security sáte, endilla duní mikkár faida ófan Añára eggúa tebilor mazé boi mocora gorí, ar ziínor zoriya muúmor aibóu de zindigi híin dunú koumolla bóli fáida táibo, ar torkiyór rastat táibo, aró héndilla oinno zati ziín néki Ceng, Mrung, Kammi, baade Kammeng, Dainet, Hindu koum asé de, itaráiyo honó fozzat sára cántir sáti Arkanor mazé táki fare fán, bec mejoriti asé de hítarar bútore fozzat nogorí, fozzat loi honíkkottún fáida óibo de no, beggín mili zuliyóre, héndilla zar hók te faiyóre, Arkanor mazé tákibolla, dunú dhái miliyóre, mocora gorí mamela iín hál goillé gom óibo buli hoiyóre ARNAr torfóttun elan goijjé de héttun zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de híanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar montú saité mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.